Nu kasih kobe pasahaton aka hata terakhir tuna dua tuan. Asa manut terjo di paparan ni nion inang tuon beda memajo kodang mulai-mulai. Tema permusik nami bada mama godang sopai asal dia dipanggil dua nami dia akan ada bersyukur dulu susi ke ular bada mama godang sopai. Adong di doa hati nama tua, asa wino matian i hotor bina itu nak lihat. Neng manotor mah bina lihat, baik damang macam ni. Manotor jelas menglihat, tolu hali lihat. Ini, sana depan, sana. Pason. Lanjut. Si tu yang non jolo si kok majo sude siap boru bere. Salani ufasata mi mempertikian non tuamuna bor. Aduh. Jolo sa. Isi sukan. Oh, oke. Lain aku peiro ni maksud tu. Kalaki ni maranggi. Dedo alai molo paro main tu simba tua masih susah mah dedo na aja le songoni mah asan dia dapat akan uli dapat akan ada ketupahan itu ate itu akan dikiring do di pudian narion baik damang majo godang siuk-siuki godang siuk-siuk.
tak matu baru baru bereta. Jadi udok kami Tuhamu hula-hula nami. Ima di nomor siala permoding ni na tua-tuaon na tua-tua na tahaholongyon akkalai akkay nang bau dihamu sa luhuk na hula-hula nami toho matutu di bagasa paruinon hita madok mulai ate tua mata di bata dilehod do tikki dihita na lehet marhahi pasok kita sa luhukna dinalaho paidaida na tua-tuaon nong jumulod ni alak ni Tuhan. Jadi dilihat kamu acara Tuhami pamurum muna boru bere nang ibe bere acaron sunari siya kabiburu ma at tarsong ni mangwain nanidok di hamwak kahulu-hula namin. Asa perjulo majo baik kamu godang sobay agi marsoba hami tu mata di bata ihud ditangyang niya kahula-hulaon asa dohok matong hula-hulaon manangyakon hami akka pamuron na sa luhukna dipudian ni inatanong jumulon ang giat tung margada pasu-pasu nanayang si jalon nami mulai damang mak.
songon na babaga kamu majo
akaboru bere nami. Ala ding madi sopamu hami hula-hulamu batung roro hami tung menebi-nebi kamu. Daw andok pe daw. Ala nanu ngadi pedala kala ko gondak so adi be kala ko sopa Roma hami. Masih tong lalu menebi-nebi iro dah. Ala juga ri nakani. Nauli metu. Jadi patiro kamu majo ahamuna asaro lalu menebi-nebi kamu. Patiro bersamu. Berbaris. Memang berbaris piga pe. Nga be ka akale nga buwe be jele isongoni madi hamuna para musik nami alang go ber kami lu hinauli na kaboru bere nami romano pano bahami roma hami na lahu menebi boru nami baik kamu ma godang sabi tole gode sabi turki ulus na horo berjolo tong horo ba mana roda baru oke masuk tolong lagi mah tolong biasa udah penuli oke ala tapaisa Aisyah
songo ni mari hamu boru bere ibeberane tuk songo ni pe. Sabi-sabi nabi menupin nauli me menupin ring ketupakan itu hata itu akati keneng rok. Songo ni masa kami hula-hula jalan ni akaboru bere ibebere nami molo mangai basamu hula kami petiket wam. Amang permusik nami mangido hami tuhamu asabay kamuzo godang husipi asang giat dihusipod da inang nong jumulo modingon poda nauli poda natur poda dadengkan nagabe sipya pon nami hami pinuparna.
Ungapkan. Ungapin. Ungapkan. Oke. Nunga tunglas berohanami sobu sihol nami dihusi ni da tua-tuaon nunga be dihusi tuhami songo dia poda nagabe si huti huton nami di pudianna anggia matutu disahap pun amat tadi batai sulu nami may dina holom tukok nami may dina ladit dina laho madalani aka ari-ari nabi de petu akati kinanro dihamu pargol pargoci tinahuay tiyo binay tu panguhatan bayad damang ma si tiyo-tiyo las padomu ma tuhasahatan Manutuluhani Horas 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 Dele hulala ina majuate